Hey, ciao insembel. Turas da velos fan blers, ma i dà ün ciclist da l'India chi fa üna speciala, e quai daspö dus ons. Ed el es amo adüna in viadi. Na, be per vezzar il muond, sia missiun es üna ün pa pü gronda. Cheu a Zagreb ei oz ina massa persunas. Jeu sai che oz in di da fiasta, mo a mi pari sco ell'India. A leu ha siu viadi entschiet. Mo cun siu velo a 42 kilos material eis el vegnius tochen a Zagreb, la capitala dalla Croazia. En cheu hai jeu mo jacca a muzac de dormir caul. Mo ei sia caussas ed ina tenda. Aschia sai jeu far miu viadi. A vinavon survegn el dapertut agid, sco per exempel d'in possessur d'ina fatschenta da velos. El ei vegnius tier mei en fatschenta cun pedalas rottas. E sco velocipedist eisi clar ch'jeu gidel el senza far pagar. Siu viadi fa el denton buc mo schia. Jeu emprovel da declarar a persunas tgei consequenzas che la midada dal clima vegn ad haver e che nus stuein far enzatgei. Naven da Zagreb vai vinavon entuorn l'entir mund. Sei finamira dapertut fan da men che nus stuein schurmiar la natira. E las temperaturas sun fingià gnüdas pü chodas. Ils ultims 200 ons es gnü in Svizra circa 2 grads pü chod. Quai disch l'Uffizi federal da l'ambiaint, quels chi guardan tanter oter chi va bain a la natüra in Svizra. 2 grads nu tuna davo bler, ma quai ha per exaimpel eir ün'influenza sün nos gods ed uschè eir direct sün no. El Grischun vainsa bia uaul. Ad ina gronda part da quel è ina funcziun da schurmetg. Dus tiarzs digl uaul Grischun schurmegia casas, vitgs, vaias e lingias dal tren. El schurmegia nus da lavinas, bovas, auas grondas e da crappa. Mo tenor igl Uffeci federal per ambient semidi igl uaul els proxims 70 tochen tschien onns. La midada dal clima, poi da quels rodund dus grads, fa ch'el cunfin digl uaul sesaulza per 500 tochen 700 meters. Poi che plontas che creschan oz in millimeter sur mar, creschan tuttenina es in meglier 500 meters sur mar. En regiuns nua che ha oz mo plontas da guilas, creschan tuttenina plontas da feglia. Paia igl uaul Grischun semida. A quellas midadas san er purtar prighels per igl uaul. Ils dus grads pli cauls san far che malsognas da plontas ni parasits sco per exempel il bau-scorsa han meglras cundiziuns da viver e donnegeschan aschia pli fetg igl uaul. Vinavon san plontas e caglias che dattan tochen oz buc el Grischun crescher tier nus ed aschia scatschar las plontas indigenas. Tut quei sa peia far donn agl uaul ed aschia è pli fleivels al schurmetg da prighels. Per che quei schabegi buc, vegn ussa observau fetg bein al svilup digl uaul. Impurtont ei che massa differentas plontas pon crescher, vegnir grondas e star fermas. Tochen ussa regulescha la natira quei fetg bein. Mo per che quei resti è els proxims 70 tochen 100 onns ascheia, drovan las plontas e il sustegn dal carstgaun, per ch'ellas san crescher e garantir a nus in ferm uaul da schurmetg. Ün pign per exaimpel crescha var 200 fin 300 ons e scha'l clima as müda ferm ils prossems 50 fin 100 ons, lura voul quai dir ch'ün pign sto tuot in d'üna ir intuorn cun üna otra situaziun. Ed apunta, pel pign sun las temperaturas chodas e l'ajer süt na uschè agreabel. In futur vegna dimena a dar suot 1000 meters sur mar pü pacs pigns. Chi chi's sainta lura per la paja bain es il baduogn. Savaivat che cha quests quia fan a Mexico? Quai chi guaror ün pa davo tschaiver es üna festa dals catolics per tour cumgià da persunas chi sajan chi sun mortas. Eir quia in Svizra ha la baselgia catolica gnü quist'eivna il di dals sonchs ed ün da las ormas. Ma la mort nun es be üna roba da la baselgia. No tots vain forza dad ir intuorn üna eada cun quai chi no stain laschar ir ad üna persuna chi no vain jent. E minchün da no vain pa in oter intuorn cun quai. Sche tgi mira ei quei grev. Aunc pli grev sch'ins enconuscheva quella persuna ni sch'ins era schizun parentai. Els affons dall'emprema secundara reala da Mustér han schon fatg differentas experientschas culla mort ed han per part è schon piars zatgi. Il tat ha burlau er jeu aunc buca schida, aber schiglioc crei jeu buna. Jeu vai piars cu era el circa treis onns miu basat. Jeu hai giu miu tat ch'ei morts ed quei buc schi emperneivel sche zatgi dalla famiglia miera. Quei trest lu ein sez pli pauc alla famiglia. Io sun aschia mai vegnida en contact, jeu hai sehr bugen tgi enconuschent che ei miert. Jeu hai schon auters che schabiau ei da questa dalla vart dalla mumma che che ei morts ed ins sto acceptar, ins sto empruar da far il meglier or da quei che schabiau. Cu ch'ins piarda tgi ch'ins ha bugen san surtut affons buca enturn cun quella situaziun. Per affons pli pigns eisi grev da metter avon che tgi tuorna mai pli. Pli vegls ch'els ein, a meglier capeschan la situaziun. Io avevo buc realisau perché era la aschi pintga e per schia che sun lu vegnida pli veglia va lu realisau che basat buc pli cau. Io hai zwar buviu el ella fossa, aber io era ualti trest, io hai ina bargi. Bargi en ina situaziun ei tot normal e fa bein. Igl ei impurtont da schar liber els sentiments e las emoziuns. E tenor psicologs, persunas che gidan en quellas situaziuns trestas, seigi impurtont da tschintschar culs geniturs per vegnir sur quei grev temps. Eu veu schon detg che l'hagi buc pli schi bien, aber ei tuttina stau tgei abnormala, nemain quei. Jeu savevel buc propi capir che ei schabiau. Also quei era schon in tec curios, jeu conoschevel el also grad mo dal marar spert, aber era curios perquei che der quei era nus fagievan mintg'onn ina fiasta, lu mancava quella, lu ha el in tec. In schoc naturalmein. Emprem creis gnanca propi lu pli tard suenter vegn el schon pli seriusa. Ti luvreschas aunc quei lu. Per vegnir pli tgunsch sul mal gidi da fatga ch'ins fa bugen ni da dir en in liug nua ch'ins sa seregurdar vid la persuna morta. A biars gidan ellas fiastas dal di dallas olmas e dal di dals sogns per seregurdar e festivar als morts. A Palogna per exempel s'entaupan las famiglias sin santeri ed envidan per mintga miert ina candeila. Als Philippins fagessen pli bugen picnic sin santeri, jetzt scamonda la baselgia denton. Persuenter astgan i dar calur las fossas. Er auter seregorda ils Mexicans vid ils morts. Els s'acostumeschan sco scalets e fan entiras paradas. A Bolivia salvan las famiglias las cavazzas dals morts a casa per adina ver ils parents entuorn els. E duront il di dallas olmas orneschan els e van ensemen a messa. Tradiziuns che paran a nus forsa in tec curiosas. La fin finala gidan tut quellas tradiziuns da vegnir frida culla mort d'ina persuna. Da quists purtrets qua cugnuoschaina üna nav spaziala sülla via pro la ISS, la staziun chi svola intuorn al muond. E da sü là vaina quist'eivna purtrets chi nu s'ha uschè amo mai vis. Also, eu nu vess gnü incunter da lavurar qui ün pa, uschè sco astronauta. E vo? Füss quai eir alch per vo esser astronaut? Scha vo nu savavat amo precis che cha volavat imprender, lura pudessat far üna visita a l'exposiziun da mansters Future. E no dad RTR es el eir da la partida. Hey, allo, es ready per tia intervista cun tias damondas? Jau manetg quel detg highlight da sta far in'intervista cun el. Sche vo gnivat sper via pro nos il stand, pudaivat provar ora nos mansters e giüst eir amo esser insembel cun Nino Schurter aint il listess video. Ma per mai s'aclerischem, eu sun astronauta. Quella schanza da svolar qua intuorn l'univers han halt schon be pacs. Oh, oh, ok. Almain ün pêr secundas aint il univers. Ma Eir quai es pussibel pro no. Forza, fin prossima fin d'eivna al future. Stat bain in e tschüss insembel!